Moien, ech heesche Richie, ech si 40 Joer al, ech komme vun de Philippinnen vu Siargao, ech wunnen zënter 10 Joer zu Lëtzebuerg um Howald. Zënterhier hu mir als Famill zu Lëtzebuerg ugefaang ze liewen. Ech léieren Lëtzebuergesch fir mech besser an der Gemeinschaft z'integréieren. Ech si bestuet an hunn zwee Kanner. Ech schwätzen Englesch, Philippinnesch, Franséisch, Cebuano, Surigaonen an e bessen Norwegesch. An léieren ech och Däitsch. Ech sinn Enseignant an internationaler Schoul zu Lëtzebuerg. Ech sinn am Dag vill beschäftegt, mee am Owend verbréngen ech Zäit mat menger Famill an mir ginn dacks an der Natur spadséiere.